Capek juga ya kita habis dari Jipan. Gue Depan gitu. Citra 8. Oh, jelas kayak disingkat cahaya singkat. Oh. Gede banget lagi. Kalau kita Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyantai banget ini. Ya, kan, kan. Nah, lu pada bawa sangit dari mana emang? Cipat, Jipan mana? Citra 8. Buset, makin singkat-singkat. Yaudah, Encang mau ke KB. Apa tuh KB? Kebon. Ya iyalah pada kayak ngikutin kita aja. Ya tadi lu Cipan, sekarang KB, gantian tuker. Ah, nggak boleh ngikutin. Nih begini, Bib. Oh, iya. Encang mau ke kebon. Nah, ya. Ntar lu bawain nasi ya. Pas api lohor ya. Ayo dah lebih istirahat dulu ta. Ya, lu mesen di warung Budi aja ya. Ya. Iya. Yaudah, Encang mau ke kebun dulu ya. Ntar nyusul, habis lohor, ingat. Nah, itu mana? Ya, ilah, bilangan Bude. Paham kan? Paham. Nah, oke. Udah, Encang di kebun ya. Tak dulu. Apaan? Ya, ilah bener juga ya. Iya, pada pinter semuanya lu ya. Aneh-aneh apa sih ya? Pakai disingkat-singkat kebon KB, tinggal bilang kebon kek. Astagfirullahaladzim, kebun gua bala amat baru ge. Berapa hari pada bala. Aduh dah, gua koretin dulu dah. Pada bala banget. Aduh. Habis dah gunanya gua dah. Teman gua kemana sih? Labib lama amat bawa nasi gitu aja ya. Udah lapar banget. Aduh. Kelantik-kelantik gua dah. Aduh. Apa? Assalamualaikum, Cang. Salam. Diren baik. Oh, iya, dari mana? Lu dari belakang. Cong Doli lagi nungguin ponakan ya, bawain nasi. Duduk dulu lah. Nanti gue beli sashimi yang ono, kayaknya raga segeran ono. Kelihatannya mudaan itu. Labib lama amat. Duh, gue lapar banget lagi. Iya, Cang. Udah lama amat lo. Di warung Bude antri, sama dikejar anjing di situ. Anjing engkau itu mah galak ya mah. Ilaha illallah. Aduh. Dia ngomong-ngomong nyeker. Iya ya, ntar gua di kebon. Udah lo ambil loncang dah. Ya dah. Hah. Ilaha illallah. Iya mak, udah lah apa? Udah. Ini siapa ya? Seperti janganlah. Lah, mana Cang Doli? Leh, di sini gua. Tuh. Gimana kebon Cang, aman? Ada kambing? Kagak, aman aja. Ada orang doang lagi duduk di pacul. Yang gondrong? Iya. Astagfirullahaladzim, si Arya. Lah ngapa lah gitu bocah. Aduh, ngikut dah. Tungguin. Ya, lu ngomong apa? Kagak, Bang. Ah, gua periksa gua gak percaya. Mana kagak benar tapi. Beb, Iya, Cang. sini lu. Kalau mau lari bilang-bilang napa? Katanya si Arya lagi duduk di pacul lu. Lah itu lagi duduk di pacul. Iya. Lagi duduk di pacul. Astagfirullahaladzim. Kalau gue mah dia lagi duduk di pacul. Gak taunya duduk di